Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon, tabege ma jolo hata ni Debata, ayat sadari on gabe songon ojahan di hita. I ma na tarsurat di buku 3 Musa bindu 19 ayat 13. Ndang jadi rupaonmu donganmu manang doboonmu ugasanna, jala ndang jadi poguonmu upa ni halak pangula, pola sahat ro di manogot. Janganlah engkau memeras sesamamu manusia, dan jangan engkau merampas. Janganlah kau tahan upah seorang pekerja harian sampai besok harinya. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, judul ni turpukta on: Unang mandobo, unang mangarupa, jangan, jauhkan jiwa memeras. Sada sipat na nihasogohon ni Debata sian tongatonganta i ma na mandobo, na memeras, na digoanna mangarupaon. Salah satu sifat na mandobo, memeras itu adalah salah satu yang paling dibenci Tuhan bagi umatnya. Alani i diajari do hita so tung adong hita na olo lomo rohanta memeras donganta. Ai na mangalo jala halak na mandobo i ma angka halak na gaji harian, na mangotootoi, na memeras. Ingat bahwa kamu juga memeras Tuhan. Halak na mandobo dongan na pogos, na mandobo halak na oto, na mandobo jolma na gale, na mandobo Debata do ho disi. Alani i bereng hamu ma halak na lomo roha na memeras, tidak lama, bahwa harta perasannya itu tidak akan lama. Uang setan dimakan hantu. Parrohahon hamu ma jolma na sai olo memeras, i ma nangkaningan i, bahwa uang perasannya itu tidak akan mampu, i ma nangkaningan, menyekolahkan anaknya. Parrohahon hamu ma las boha pe dokkon ingkon gabe hasusaan i. Nasa jolma na olo memeras, mamora pe parsatongkinan do i. Nasa jolma na olo memeras angka na gale, angka na pogos, taingot ma na memeras Debata do hita disi. Alai na lomo rohanta memeras ala tabereng oto, ala tabereng ndang diboto maretong, ala tabereng rupani gale-gale, sehingga kita memakai kesempatan untuk memerasnya. Tapi ingat, saudaraku, engkau langsung memeras Tuhan di situ. Na memeras Debata do ho disi. Molo diperas ho saleleng on angka karyawanmu ala na gale, ala oto, dioto-otoi ho. Ingat, saudaraku, bagi Tuhan itu semua tidak ada yang tersembunyi. Molo songon na malo pe ho mangakal-akali, malo pe ho mangoto-otoi, tapi ingat, saudaraku, tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Alani i do di hita angka dongan, unang olo mandobo, jangan pernah memeras, jangan pernah i ma, unang sipangoto-otoi hita, bahwa apapun, molo boi pe papungu ho satongkin hera na mamora ho, satongkin do i. Alai ingot ma dampaknya, Tuhan akan menyatakan di sini, Tuhan akan melihat. Justru Tuhan benci. Alai na pinangido ni Debata berkarakter, memiliki sifat na marsilehon-lehon, burju marsilehon-lehon, berkarakter pemberi. Jangan berkarakter pemeras. Buanglah karakter-karakter pemeras. Molo sai tartanom dope saleleng on ho mangoto-otoi, mulangkon ma i roha na sai mangotoi. Pemerasan-pemerasan itu buang dari hatimu dan pikiranmu. Karena kita adalah menjadi berkat, pemberi. Taingot ma, ingkon sipangaleon do anggo halak na nipasu-pasu ni Debata. Karena orang yang diberkati Allah senang memberi, bukan senang memeras. Karena orang yang senang memeras adalah anak iblis dan anak setan. Itulah pekerjaan iblis, pemeras-pemeras itu. Berani saya katakanlah, sifat adalah setan yang selalu memeras. Karena itu, jauhkan pemerasan, karena kita harus menjadi berkat bagi siapa pun. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, na paingothon hami asa hupadao hami ma Tuhan angka na mandobo, memeras. Alai parholong ma hami. Amin.